Maanilu ikorfaqatigaagut kina ilantsiartuli ajortut marluk siullermik Poul Hansen, ullumi oqaloqatigiinnitsinni illit oqarputit aap siulliullunga uanga aqussaanga. Sooruna? Naak, uani taamatut oqarnera naqissuserneqarsinnaagaluartoq, uani pingaartippara inatsisiniitinnagu taamaaliortoqarsinnaanngitsoq oqalligisinnaavarput. Kisianni inersuarmi qamani taamatut aperineqarnikuunnera uanga naapertorlugu piumaffigineqaruma quissuunga soorunalimi. Aamma nalunngilara taakku oqaatsikka qamanngaanniit anninneqartut. Uanga attakkusukkakka attassinnaavakka. Piumanngissinnaavunga kisianni inatsisit ilaa naapertorlugit pisussaaffiliorneqarnikuunngilagut suli taamaaliussasut. Iluaqutaassappat Kimu iluaqutaassua uannut kisimi. Inuiaqatinnuunngitsoq. Hans Enoksen, illit ullumi paasiniaaffigigakkit ileqimisaartorputit sivisoorujussuarmik quiumanngilatit, kisianni qineqqusaarnermi uani Partii Naleqqap qineqqusaarnerani quinissamut akuersinikuuvusi. Sooruna massakkut ileqimisaartorpit? Tassa taakkua qineqqusaartut namminneq oqaatiginikuuaat namminneq inuttut ataasiakkaatut. Uagut partiimi taamanikkut siulersuisut aperineqanngilagut. Uanga quiumannginninnut pissutigaara. Quigaluaruma sumut iluaqutaassanersoq takusinnaannginnakku. Tassa ukiorparujussuarni uanga imigassartunngisaannarpunga, pujortanngisaannarpunga, ikiaarunngisaannarpunga. Ilimaginngilara quinerinnakkut inuit 20-t, 30-t ikiaroortarunnaassasut naamerluinnaq. Akisussaaffik inummiippoq. Takusinnaavakka massakkut meeqqat allaat maani pujortaattut. Taava angajoqqaat akisussaaffiat taanna. Uanga quinerinnakkut allanngortissinnaanngilara. Taamaammat akisussaaffik inummiittoq taanna tamatta ersarissartariaqarparput. Aamma Naalakkersuisut nuannaaqqusaarlutik taamatut iliornerat kusaginngilara. Tassa ilimagilluinnarakku qamani inuunerissaartut amerlasuut taqqamaniittut. Taamaammat pinngitsaaliillugit quisinniarneqarsinnaanngillat. Poul Hansen, quiumanngitsut aammalu quiumasut soorlu taakkua, imaluunniit quiumasut eqqarsaatigalugit maligassiuinermik imaattoq tikkuussipput. Uani maligassiuinissaq kisiat aallaavigalugu quinissamik akuersivit? Tassa soorunami maligassiuisoqassappat, ila nalunngilarput maligassiuisussaalluta. Taamatut siuttuussagutta aamma siuttutut aamma taamatut maligassiuineq naqissusersinnaavarput. Kisianni maanngitsoq arlaatigut allannguinermik kinguneqassasoq. Maligassiuinissarput pingaaruteqarpoq, taamaaliortoqartitserusuppat inatsisitigut taanna toqqammaveqartariaqarpoq, inatsisit toqqammaviit taanna malillugu maligassiuissaagut. Hans Enoksen, Naalakkersuisut taamatut iliornera maligassiuinerusutut oqaatigineqartoq peqataaffigerusunngilisiuk? Soorunami namminneq inuup aalajangigassarivaa. Aamma isumaqarpunga uagut Inatsisartut ilaasortat ulluinnarni annertoorujussuarmik maligassiuilluta. Ullut tamaasa suliartortarpugut, ullut tamaasa inuunerissaarluta ataatsimmittarfimmut takkuttarpugut. Kisianni ilaatigut takusarpagut inersuup avataani inupparujussuit ajoraluartumik maligassiuisutut uagut takutittaraluarluta taanna sunniuteqarpallaanngitsoq. Taamaammat akisussaaffik inummiippoq allamiissinnaanngilaq. Uanga quiumanngikkuma quiumaluunniit naatsorsuutiginngilara inuit 100 ingerlaannaq ikiaroornarlugillu pujortarunnaassasoq.